Wena re te iwi, koai kē atu ia Pere Wīhongi hei āta wherawhera ake i ngā piki me ngā heke o ngā whakataetae e rua i tū i ngā rangi whakataea nei. Pere, tēnā koe, tēnā hoki koe i ngana nei ki te tāhae i taku tūranga i mua tata ake nei, te pai, te pai me te kounga o tō pānui i tērā kōrero whakataki. Hāunga rā ia te whango o te reo, ai. I konei e mātaki ana me te wehi i roto i a au, ū, kei riro taku tūranga i a Pere. E hoa, Mohi ana tāua ināianei, tātou katoa rā i tū tētahi whakataetae kapa haka i roto o Ahitereiria i ngā rangi whakatāne, engari kia tīmata atu ā tāua kōrero ki te whakataetae o te rohe o Rangitāne. Tēnā, homai ngā kōrero, ko wai hua, ko wai... Tini whetū ki te rangi, tini whetū anō hoki ki te whenua i eke ngā mahi kapa haka o Rangitāne. Ana, i kitea ngā rōpū, te pakari hoki o ērā rōpū, ā-taera nei, ā-kākahu nei, ū, muramura mai ana ngā kapa katoa. Hoi anō rā kia titiro ake tātou ki te whakaraupapatanga mai o ngā hua i puta i tērā o ngā whakataetae. Ko te ringa kaha i tuawhā mai i tēnei o ngā kaupapa, e whakakanohi mai ana i a Tāmaki nui ā-Rua, kei te kite hoki i te taera o Te Aho Matua o te rohe rā, Ki roto i tēnei kapa me te tau, ā, me te pakari, ā, tā rātou pakari anō i te whakaatu i tērā Tāmaki-nui-a-Ruatanga, ā, i tēnei o ngā whakataetae, he oranga ngākau tērā. Ā, whakawhiti atu ki te kapa muramura rawa atu o te wīkene nei, arā, ko te Whirikoko o Rangitāne. Ā, ka kitea ō rātou kākahu e muramura ana, he koura te tae, te tae o ērā kākahu, nā reira au ka mihi atu ki te auaha me te hou o ērā tūmomo pueru. Ka tahu hoki te ingoa o tērā kapa. Ā, me te pakari hoki o tā rātou tū. Pai ki au te whakaraupapatanga mai o ā rātou, o tā rātou hōtaka me te pakari o te tuku, ā, nā reira kia mihia rātou. Ā, ko te tuarua, ko tētahi, ā, o ngā kapa kua tū kē ki te Matatini, arā ko te tini o Rehua, ā, me te kite, ā, me te kite atu i te whānau Savage anō hoki, ā, e whakapau kaha ana ki ngā mahi kapa haka o Rangitāne tonu, ā, e kite hoki ana i te kounga o ō rātou mahi, ō rātou titonga waiata anō hoki. Whoi anō rā, ā, ko ngā tautōhito o te kaupapa nei, o te takiwā rā, ā, i eke i whakaihuwaka i tēnei tau, ko wai I tua kē atu i a Te Tū Mataora, tērā o ngā kapa pakari rawa atu kua roa e tū ana ki Te Matatini. Mahara pai nei au te tā rātou tū tuatahi pea i te tau 2009 me te tau o tērā tū ki aku maharatanga. Nā reira, he oranga ngākau te kite, otirā, e kite ana kua whanake hoki ā rātou pūkenga poi. Nā reira, kei te kite, ā, he hua anō hoki e kite ana, ko te taera o Te Arawa, ā, e, e, e putaputa mai ana i ā rātou whiunga poi, nekehanga poi. Mm, kua haere rānei ētahi o Te Arawa ki te āwhina i a rātou. Oh, āe, e, e whakapae ana ahau ko Matepō, ko Matepō tērā, ah. tērā o ngā tohunga poi kua tau ki tērā o ngā takiwā me taku nā, whai anō, nā, taku rongo anō hoki i ana hua. Ā, hoi anō rā, ā, kia tahuri ake tātou ki tērā o ngā kapa a Te Tū Mataora, anei hoki tā rātou waiata tira. E kore Te Poreirewa i ahau. Mōku i tōku mahinga rā. Te pai o te Māori ki te waiata. Ka rau te korero mōku. Tohunga waiata tira, tērā kapa tohunga waiata. Ka rau te korero mōku, engari te nuinga o koutou o te ao Māori e tino tohunga ana ki te waiata. Rawe, anō nei, tau ana tērā o ngā kapa. Anō nei kei te huarahi hīkoi ana mea rawa ake ka puta tētahi reo rōreka i tēnā Māori, i tēnā Māori. I ohorere pai au i te tangata rā me te pai o tana reo, te teitei hoki o tana reo, te pakari anō hoki. Oh, koia tētahi o ngā kaiwaiata o te wīkene nei. Kāre kore kei te āta whakaaro ngā kaiako i a Angitū me pēhea te tāhae i tērā tangata. Hoi anō rā, kia whakawhiti atu i te waikeri ki te whenua o Ahitereiria. He aha ngā kōrero mō tērā whakataetae? Oh, tū te whakataetae nei ki te Tai Kōura, ka mutu, koinei te whakataetae nui rawa atu o Ahitereiria. E toru ngā kapa. Ka tāpiri mai, ka piki mai ki te Matatini, ki te kāhui maunga. A tēnā ko te kapa i tuatoru mai, a ko te atawhai pūmanawa nō roto mai i a Poi Piripi. Ā, kai te mihi au ki tērā o ngā kapa i te pakari o tā rātou tū, i kitea ko te taera Waikato e kuhukuhu mai ana, ā, nō konā pea ngā pouako, engari me mihi atu ahau ki a Pare te kaitātaki wahine, Oh, tau kē a kuia. Ki au nei i kawe a kuia i tērā o ngā kapa, anā, ko tā tō rātou ihu i puta i tēnā whakataetae, me te tau me te Māori o tā rātou tū. Whakawhiti atu rā ki tā tātou kapa a Te Hau Tawhiti, ā, tērā o ngā kapa i whāia atu e mātou o Te Karere i tērā atu wiki. I tuarua rātou, anā, ērā kapa e rua, he kanohi hou ki tēnei kaupapa, otirā, he waewae tapu ki te Matatini ka tū ā tērā tau. Nā reira, e hīkaka ana te kite, kei te kite hoki i te hau tawhiti, ā te tau tōhito, tōhito rā a Te Waikāmihi, nō tū, nō roto mai i a Tūhourangi Ngāti Wāhiao, me te tau, te reka o tana reo soprano, nē, koina tana ao. A hoi anō rā, ko wai i whakaihuwaka, ko ngā tau tōhito o tēnei kaupapa. Kua roa! E whakakanohi mai ana i a te whenua moemoeā, ko Manawa Mai Tawhiti. Ā, kitea hoki ana ko te taera o Te Tai Rāwhiti i tēnei o ngā kapa, te tau, te ātaahua o tā rātou tū, te Māori me te ngāwari. Nō reira, ahakoa ngā kapa hou o ngā whakataetae e rua i ngā rangi whakatā nei, te mutunga iho, i te taunga o te puehu, ko ngā kapa tautōhito ngā mea i eke Ki te taumata, nē rā? Tika tonu. Me taku mihi ki a Ahitereiria i te pakari o tā rātou whakataetae ā-rohe. Kua tino piki te kounga. Ka aroha au ki ērā kāre i whai wāhi atu i te pai o tā rātou tū. Heoi anō rā, me mihi hoki ki ngā kaimātakitaki o Ahitereiria i tae atu, rongo i te hurō o ngā kaimātakitaki. Ko rātou pea te tino rohe e tautoko ana, arā, mā roto tonu i ngā kaimātakitaki. Taki hoi anō rā e te iwi, anei rā ko ngā kaiwhakaihuwaka o tēnei o ngā whakataetae ki te whenua moemoeā, arā, koe atu, ko Manawa Mai Tawhiti. Pai te wairua ngahau o tērā rōpū me te rongo ake i te manawataki nō te Kīngi Raiona. Te Kīngi Raiona, otirā e kōrero ana mō te whenua o te miraka me te miere, nā te whenua o Ahitereiria. Nā reira. Wera te pōhēhē o ētahi Māori kei reira te miraka me te miere, engari ētahi. Nō te tau 21 tērā o ngā poi tū ki Te Matatini i te uranga mai o te rā, koe anō rā. Tēnā koutou manawa mai tawhiti, otirā ngā. Kapa katoa e tū i tēnei wā. Hea kei muri i te aroaro, he whakataetae anō rānei kei muri i te aroaro? Āe rā, Tainui waka a tēnei wiki. Tainui waka, Tainui tangata. Otirā te toru wiki ko Tāmaki Makaurau. Koutou. Āe rā. Pēhea te, pēhea ngā haratau i tēnei wā? Oh, kei te pukumahi tonu, kei te pukumahi tonu hoi anō. Waikahua, Waikato. E mihi ana ki a koe, Pere, i tō haere mai i muri i ngā whakataetae o tēnā wiki, o tēnā wiki ki te āta whakarāpopoto i ngā kōrero katoa, i ngā whakamārama katoa. Nō reira, e mihi ana ki a koe. E mihi ana ki a koe. Tēnā koe, Pere, tēnā koe.